Subscribe now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkau alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Sallallahu wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran ma ba'du. Allahumma alina marasida umurina wa inna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khalaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilman wa zidni fahman amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang saya muliakan, yang saya hormati Tuan Pengurusi Masjid, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, bapak-bapak, saudara yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini, yang mulia kita dapat berkumpul dan hadir dalam masjid ilmu, dapat datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita ni wajib kita mensyukuri. Dan bila kita bersyukur dengan nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita, Allah berjanji kepada kita untuk la azidannakum, Allah akan tambah nikmat. Dan tuan-tuan, nikmat yang terbesar yang hari ini telah Allah kurniakan kepada kita adalah nikmat iman atau nikmat agama. Tak ada lebih melebihi nikmat ni, tuan-tuan. Dengan agama yang sempurna, dengan agama, dengan iman dan amal, itu Allah SWT menjanjikan kebahagiaan, kejayaan, kemuliaan, ketinggian di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat dengan agama saja. Kalau kita begitu seperti itu, ada orang tanya, agama saja ke? Dunia tak boleh ke? Kan? Perlu pada dunia tak? Ya tuan-tuan, kita maksudnya agama tu yang meliputi, meliputi. Jangan kita pisahkan. Agama juga, politik kena juga. Tetapi sebenarnya politik itu kan bahagian daripada agama. Jadi jangan dipisahkan. Gitu. Agama juga, tapi kena cari rezeki. Adakah mencari rezeki itu bukan daripada sebagian daripada agama? Kan agama. Gitu. Jadi tuan-tuan, maksudnya agama ini bukan kita sebagai kebanyakan orang faham agama ni sembahyang, puasa, zakat, haji, zikir, baca Quran, bangun malam, itu yang dikatakan agama. Bukan itu sahaja. Tapi tuan-tuan, agama adalah cara hidup bagi Nabi SAW, ataupun perjalanan hidup yang harus kita lalui di dunia ini menurut apa yang Allah redha. Itulah agama. Jadi jangan dipisahkan. Jangan dipisahkan politik dengan agama. Kerana apa? Karena politik kan sebagian daripada agama. Jadi tuan-tuan, kalau kita bercakap kepentingan agama, itu meliputi seluruh bidang kehidupan kita, baik dalam mencari rezeki, baik dalam perkahwinan, baik dalam pemerintahan dan sebagainya. Jadi jangan dipisah-pisahkan lah, begitu. Jadi tuan-tuan, dengan agama inilah kalau kita boleh mengamalkan secara sempurna, itu Allah menjanjikan kebahagiaan, kemuliaan di dunia maupun di akhirat. Hanya agama saja. Jadi tuan-tuan, untuk datangnya agama dalam kehidupan kita, kan itu perlu dengan ada usaha atau ada mujahadah. Tanpa ada usaha, ikhtiar, agama itu tak akan datang. Hakikat yang datangkan agama atau amal iman dalam kehidupan kita adalah Allah. Tetapi kan Allah tunjukkan jalan. Di segi hakikatnya tuan-tuan, agama itu memang kurniaan daripada Allah. Iman, amal kan semua daripada Allah, bukan daripada kita.
Tetapi dari segi syariat, tuan-tuan, kita hari ini kena bersungguh-sungguh untuk mendapatkan agama. Dengan cara apa? Dengan cara belajar, dengan cara mengamalkan. Dan bagaimana sahabat-sahabat dahulu belajar agama, tuan-tuan, itu sahabat tak baca kitab. Tapi kita tak boleh pula tak baca kitab ya. Itu yang zaman sahabat. Tapi pendidikan Nabi bersama sahabat memang tak guna kitab. Bagaimana cara belajar mereka untuk mengamalkan agama? Dengan melihat Nabi, dengan mendengar perkataan Nabi, dengan mengamalkan perintah Nabi. Ada masalah bertanya pada Nabi. Itu yang diamalkan hari 4 perkara tu. Sehingga dengan perkara tersebut satu orang sahabat tu jadi alim walaupun tak pandai baca. Begitu. Maksudnya faham tentang agama. Sehingga dengan agama yang dimiliki oleh sahabat itu, maka sahabat Allah berikan kepada mereka kejayaan, kemuliaan. Dengan agama yang ada pada mereka ni 2/3 dunia di bawah takluk orang-orang Islam. Jadi tuan-tuan, dengan agama juga ini, itu nanti musuh-musuh Allah akan tunduk pada kita. Tapi kenapa kita tak tunduk, kita ni mesti tunduk pada orang kafir ya? Kita nak jalankan hudud pun bukan main susah ya. Merdeka dah lama Kenapa susah sangat nak menjalankan pemerintahan Islam? Sebab kita mesti belum sungguh-sungguh dalam mengamalkan agama. Kalau kita betul-betul berpegang teguh kepada agama, pasti Allah akan tolong kita. Karena apa? Karena Allah beritahu, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wajib bagi Allah untuk menolong orang beriman. Dan kita dalam lindungan Allah kalau kita orang beriman. Allah waliyul mu'minin. Allah tu pelindung bagi orang-orang beriman. Jadi tuan-tuan, pernah satu ketika ni nak menggambarkan pentingnya agama tuan ya. Tuan-tuan, sekarang keyakinan umat sekarang ni pada agama tu lemah. Sehingga kita merasakan kalau kita perlu menang, ekonomi kena kuat. Kalau perlu nak menang dengan orang kafir, perlu pemerintahan kuat, ketenteraan yang kuat, menyaingi mereka. Sehingga apa? Mengejar benda-benda itu tinggalkan agama. Sedangkan kekuatan yang ada pada kita itu terletak pada agama itu. Satu ketika orang Parsi itu minta kepada Maharaja Cina nak tunjuk bukti ya, bukti bahawa agama ni tuan-tuan, di sebalik agama tu ada kekuatan yang luar biasa yang kadang orang tak faham. Kalau kita nak cerita pun orang akan, mana buktinya? Benda tu bukan boleh berjalan 1 hari 2 hari gitu, tak boleh. Satu ketika orang Parsi itu minta kepada Maharaja Cina. Apa dia minta? Bantu tentera-tentera Parsi untuk melawan tentera-tentera Islam. Maka orang Maharaja, bagaimana kamu ni kerajaan yang kuat, Romawi dan Rom, Parsi dan Rom ni 2 kerajaan yang besar di zaman dulu. Ada banyak kerajaan-kerajaan yang lain lah, termasuk Cina juga. Bagaimana kerajaan yang begitu kuat, ketenteraan yang kuat itu, kamu tak boleh melawan orang-orang padang pasir tu. Maka bila diminta bantuan, maka orang Cina ni pergi merisik lah, merisik apa spy ataupun tengok keadaan orang-orang Islam ketika itu, sehingga ditakuti oleh orang Parsi. Sedangkan orang Parsi pun kuat juga, Cina pun tak mampu nak lawan dengan Parsi. Bismillah. Bila balik ke tempat Cina ni, orang Cina tu dah pergi merisik ataupun buat penyelidikan lah gitu kan. Apa kata Maharaja Cina kepada orang Parsi? Seandainya kalau kami nak tolong kamu, kami boleh tolong kamu. Tentera yang pertama itu dekat negara kamu, buntutnya dekat negara kami. Kan jauh tu antara Iran sampai China. Jauh tak? Berapa kilometer kan? Boleh hantar. Tetapi kata Maharaja Cina, untuk melawan orang-orang seperti ini kamu tak akan menang. Kerana kamu bukan berlawan dengan mereka, tapi kamu berperang dengan Tuhan mereka. Nah gitu. Ini tuan-tuan, Maharaja Cina ni paham keadaan orang-orang Islam tu. Karena apa? Orang Islam betul-betul teguh dalam menjalankan agama, sehingga mereka berkasih sayang, sanggup berkorban untuk saudaranya, dan memiliki akhlak yang mulia. Sehingga apa? Tuan-tuan, Allah pasti bantu orang-orang beriman. Nah, ini orang dulu, kadang orang Cina tu pempaham juga gitu ya. Tetapi kefahaman tu tak datang pada kita, sehingga kita tak yakin pada agama kita sendiri gitu. Jadi tuan-tuan, cubalah ya, usahakanlah ya. Salah satunya kekuatan yang perlu kita wujudkan adalah
Cuba langkah pertama sembahyang subuh berjemaah seperti sembahyang Jumaat itu. Diusahakan sembahyang subuh berjemaah seperti sembahyang Jumaat. Dan kalau tonton hari ini kita tak sampai ke tahap itu, kita tak akan sampai 2/3 di bawah takluk, kita tak boleh itu. Dan jadi kalau saya melihat kepada beri Al-Qasam ni ada sifat-sifat tu, kan? Ada sifat-sifat tu. Seandainya apa yang saya tahulah, kerana mereka tu mengatakan beri Al-Qasam ni setiap malam tahajud. Kemudian satu hari satu juz Al-Quran, duduk majlis zikir, duduk majlis ilmu, sembahyang berjemaah 5 waktu. Dan kemudian mereka ni bersama mereka ni tuan-tuan memiliki akhlak yang baik. Gitu. Jadi kalau seandainya sifat-sifat keimanan yang ada pada beri Al-Qasam, itu sebenarnya mereka orang-orang Israel bukan berperang dengan beri Al-Qasam, tapi berperang dengan Tuhannya beri Al-Qasam, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mudah hancurkan seperti laba-laba je Ankabut itu. Dan pasti Allah akan beri kemenangan kepada orang Islam. Wa akhra tuhibun naha, satu perkara yang kamu cintai, nasrum minallahi wa fathun qarib, pertolongan Allah dan kemenangan yang dekat. Ini siapa yang beritahu? Allah Ta'ala beritahu. Kenapa? Karena sebelum ayat itu Allah beritahu orang-orang yang memiliki sifat tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, dan cinta berjuang berjihad di jalannya. Kita dah sampai ke belum? Kita kan baru belajar, Kita baru belajar nak mencintai Allah, kita nak belajar mencintai Rasul, dan kita baru belajar untuk mencintai berjuang berjihad. Kalau bagi orang-orang yang telah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, pasti mereka mencintai berjuang berjihad. Itu memang matematiknya gitu. Kan? Siapa yang benar-benar ikut Nabi, maka dia akan bertekad seperti Nabi. Apa tekad Nabi SAW? Ketika orang-orang kafir Quraisy datang kepada Abu Talib untuk memerintahkan supaya Nabi memberhentikan usaha dakwahnya, ditawarkan wanita, ditawarkan kerajaan jadi pemimpin, kan? Ditawarkan semula apa-apa yang diinginkan, tapi dengan syarat tinggalkan dakwah. Apa kata Nabi kepada Abu Talib? Sama apa agama yang aku bawa ni Allah sebarkan, atau kau mati dalam memperjuangkan atau menyebarkan agama. Dalam hadis yang lain kata Nabi SAW kepada Abu Talib, ya Abu Talib, seandainya mereka ini kafir Quraisy Mekah itu mampu meletakkan matahari di sebelah tangan aku, bulan di tangan kiri aku sekali-kali tidak akan tinggalkan di mana urusan aku dihantar, yaitu agama Allah. Sebenarnya agama yang aku bawa ni Allah sebarkan, ataupun aku mati dalam menyebarkan agama. Jadi tuan-tuan, bagi Al-Qasam, kalau betul-betul mereka ada sifat keimanan, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, mereka ada tekad yang kuat, sama ada agama tertegak ataupun mati dalam menegakkan agama. Tonton ada macam itu tak? Biasanya kalau orang cinta pada Allah, dia akan sama macam itulah. Tapi kalau belum ada cinta Allah, belum ada cinta Rasul, kita akan memikir-mikir, belum sampai tahap gitu. Jadi tuan-tuan, orang-orang yang telah cinta kepada Allah adalah orang yang sanggup serahkan segala-galanya untuk Allah. Dan apa yang paling berharga kat diri kita? Kan nyawa. Kalau dah tak ada nyawa, dah tak ada kita kan. Maka sanggup diserahkan. Gitu. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita satu orang dikurniakan syahid, nikmat kesyahidan di jalan Allah itu akan dirasai sampai ke surga. Ditanya kepada ahli surga, kamu ingin tak balik ke dunia? Ingin tak balik ke dunia? Untuk apa balik dunia? Untuk berjuang, berjihad dan mati di jalannya. Kenapa? Kenikmatan mati syahid itu dirasai sampai ke surga. Sedap tak tu ya? Ya syahid rasa sendirilah, dia tak boleh dicerita, nanti kat surga baru cerita. Tapi kan itu daripada lidahnya Rasulullah SAW, kelazatan cinta mati syahid itu. Nah, ya tuan-tuan, sebab tu hari ini kita kena tanamkan keyakinan kepada agama kita sendiri. Jangan merasa ragu-ragu dengan agama. Iya ke kalau kita betul-betul amalkan agama, dunia ni akan ditakluk oleh orang Islam? Macam tak yakin je kan gitu. Seolah-olah kita macam tak yakin. Jadi tuan-tuan, kita tanamkan keyakinan ya. Bila kita betul-betul yakin dengan agama, keteguhan kita dalam mengamal agama, Allah akan tundukkan seluruh sistem kepada orang Islam. Nanti lama-lama Allah akan buat. Tapi kalau kita bersangka buruk dengan Allah, boleh ke? Ini takkan sampai lah gitu. Kerana kelemahan keyakinan menyebabkan kita tak boleh sembahyang berjemaah di masjid, tak boleh berzikir, tak boleh baca Quran, tak boleh nak berjihad. Itu kerana kelemahan keyakinan.
Kan? Coba kalau orang dah betul-betul cinta kepada Allah, kan? Seluruh. Dan kalau tonton apa nih kata-kata siapa ya, Ibrahim Adham, ada orang tanya pada dia, ya Syekh, bagaimana caranya supaya aku menjadi wali Allah, kan? Kata Syekh Ibrahim Adham, serahkan seluruh jiwa ragamu kepada Allah, bukan untuk dunia dan bukan untuk akhirat. Nah, kalau tonton dah seperti itu, memang untuk Allah saja, bukan untuk dunia dan bukan untuk akhirat, nah, tonton jadi wali Allah lah gitu. Tapi kan kita tak sampai tahap itu, kan? Kita mencinta Allah tapi ada cinta lain selain Allah dalam hati kita. Nah, ini tonton sebab tu usaha agama ataupun usaha untuk datangkan agama dari kita ni, itu fardu ain, kena bersungguh-sungguh. Kan? Bukan saja kita belajar kitab, bukan saja mendengar ceramah, tapi kita kena mengamalkan apa yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Begitu. Salah satunya apa? Ya gitu ya, kena berjuang berjihad lah begitu. Di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan, dan kalau di Palestin dengan cara mengangkat senjata, tapi di sini dengan kita beramal ma'ruf nahi mungkar. Nah gitu ya. InsyaAllah kita sampai kepada perbahasan, yaitu dalam Al-Quran Allah sebut, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, tidaklah aku menjadikan jin dan manusia kecuali supaya mereka mengenal aku. Jadi tuan-tuan, kalau liya'budun ni dalam ay liya'rifun, yaitu kenal kepada Allah. Dan itulah satu-satunya maksud kita dihantar oleh Allah Ta'ala sebagai manusia dan jin, untuk supaya kenal kepada Allah. Dan bila satu orang betul-betul kenal kepada Allah, kan pasti cinta gitu. Sebab itu kalau kita hari ini melatih diri kita, salah satu melatih, tonton cuba latihlah kan, yaitu memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah itu. Maka sebelum kita baca la ilaha itu, kebanyak-banyakan kita baca ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini, kurniakan kepadaku mahabbatak, yang cinta kepadamu, ma'rifatak, dan kenal kepadamu. Kan kita minta hari-hari itu sebelum kita berzikir. Tonton juga berzikir kalimah ni paling kurang 165 kali, boleh tak? 150 kali itu siapa yang ajar? Ininya orang tarekoh Naqsabandiyah Qadariyah, walaupun kita ini bukan ahli tarekoh, tapi kita boleh amalkan apa yang dianjurkan oleh apa nih Syekh Abdul Qadir Jalani, yaitu satu hari 165 kali la ilaha illallah. Boleh tak? Tapi dengan adab lah, menghadap kiblat, kemudian dengan pejamkan mata, la ilaha, tekan illallah tu ditekan, menafi dan isbatkan. Dilatih itu 165 kali, tak banyak tuan-tuan, sikit. Kalau nak dipecah-pecahkan boleh setiap waktu 33 kali. Ada 5 waktu 165 kali, gitu. Tak boleh ya dikurangkan ya, ikut kemampuan, gitu. Karena pengertian ilmu tauhid telah berubah nama menjadi ilmu kalam, maka dulu tuan-tuan, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fiqh ini tidak ada pecahan seperti itu, ya. Di zaman Nabi ada tak? Tak ada pecahan seperti itu. Tetapi setelah zaman tabi'in, maka ulama-ulama telah memecahkan ataupun menghususkan perkara-perkara supaya apa? Lebih mendalam. Bukan tujuannya untuk memisah-misahkan, bukan. Ada ilmu tauhid, ada ilmu fiqh, ada ilmu tasawuf, bukan maksud untuk memecah-mecahkan ilmu agama itu, bukan. Tapi untuk menyempurnakan gitu. Menyempurnakan ilmu itu. Sebab tidak mungkin kita akan faham tanpa ada ulama yang khusus dalam bidang tauhid, di bidang fiqh dan bidang tasawuf gitu. Jadi karena ilmu-ilmu itu bila dipisah-pisahkan terjadi satu kefahaman setelah yaitu setelah dipisah nih tujuannya bagus tetapi datang pula satu fitnah dalam ilmu tauhid itu, yaitu datang ilmu kalam yang seolah-olah terpisah dengan tasawuf, begitu. Sedangkan kalau kita bahasa tauhid ya mesti bahasa tasawuf dan juga fiqh, tetapi kerana perbahasan yang modern tentang tauhid akhirnya timbul ilmu kalam, yaitu apa? Untuk mempertahankan
akidah orang Islam, maka perlu berdebat dengan orang-orang yang mengingkari akidah Islam ini dengan cara apa? Dia berdebat dengan perkataan gitu. Akhirnya disibukkan dengan kaedah-kaedah ini sampai terpisah menjadi ilmu kalam, ilmu filsafat yang sama sekali seolah-olah tidak ada hubungannya dengan akhlak dan amal usaha. Jadi seolah-olah kalau kita belajar tauhid tuan-tuan, belajar sifat 20 ada kita bahas tentang apa nih tasawuf kat situ. Kan tak ada sifat 20 tu. Apa yang kita bahas? Sifat yang wajib bagi Allah, sifat yang harus bagi Allah, dan sifat yang mustahil bagi Allah. Karena kan itu pembahasan ilmu kalam. Untuk apa? Akal juga memahami, ya gitu. Sehingga apa? Karena perbahasan yang mendalam tentang perkara itu seolah-olah terpisah dengan amal. Perbahasan hanya tentang otak ataupun dalam pikiran kita saja, tentang menanamkan tauhid. Sedangkan tauhid itu tanam itu bukan di sini tapi di sini, ya gitu. Maka itu kenapa apa di sini disebut seolah-olah tidak ada hubungannya dengan akhlak dan amal usaha, maka timbullah nama ilmu tauhid yang dijernihkan kembali dari sumber yang asal diajarkan dan dilakukan oleh Nabi SAW dan sahabatnya. Maka setelah itu datang satu ulama-ulama tauhid ini yang tak memisahkan dengan amal, yaitu biasanya dijalankan oleh ahli tarekoh. Sebab orang-orang tarekoh itu biasanya dia akan belajar tauhid, ilmu kalam, dan dia akan belajar fiqh, dan dia akan belajar tasawuf, tiga-tiga ni. Gitu. Kena tiga-tiga kena belajar. Sebab apa? Kalau tiga-tiga tak belajar tuan-tuan, kita nanti keliru dengan agama ni gitu. Dan itulah namanya kesempurnaan agama, iman, Islam dan ihsan. Sebab dari ilmu inilah yang akan memancar nur hakikat sehingga dapat menilai semua soal hidup dan penghidupan ini dengan tuntutan Allah dan pelaksanaan Rasulnya. Jadi tuan-tuan, bila kita mendalami ilmu tauhid yang berasaskan tauhid yang jernih, yaitu ilmu tasawuf itu sendiri, baru kita akan faham tentang agama ini. Tauhid itu bukan sekadar pembicaraan, tapi tauhid itu adalah di dalam hati kita. Kerana keyakinan kepada Allah itu akan menimbulkan akhlak yang baik. Jadi tuan-tuan, bagaimana perkara itu bukan berlaku? Ya kita kena belajar tasawuf gitu. Kena belajar tasawuf, yaitu dikatakan di sini maksudnya ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu itu sehingga dapat menilai semua soal hidup dan penghidupan ini dengan tuntutan Allah dan pelaksanaan Rasulnya. Sekarang ini kita bahas yang dikatakan tentang apa itu tasawuf menurut Syekh Junaid Baghdadi rahmatullahi alaih. Rasanya macam saya pernah baca ni. Pernah ya? Rasa-rasanya saya bacakan semula, lepas tu kita akan bahas sedikit lah gitu. Sebelum saya buka kitab ni, saya buka kitab lain, lepas tu balik semula ke sini. Tak apa. Jadi yang dikatakan ilmu tasawuf menurut Syekh Junaid Baghdadi, tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan boleh faham dan cuba amalkan. Di sini ada 4 poin penting. Yang pertama, mengenal Allah sehingga antaramu dengan Allah tidak ada perantara, ataupun hubungan dengan Allah tanpa perantara. Hubungan kita dengan Allah tanpa perantara. Begitu. Bagaimana maksudnya nih? Ya, kalau kita dalam belajar tauhid, kita kan belajar sifat qudrat dan iradat ataupun wahdaniyah kan. Wahdaniyah itu apa? Tunggal kan. Allah tunggal pada zatnya, pada sifatnya, pada zatnya, sifatnya dan af'alnya. Jadi pada af'al contohnya, pada af'alnya, maka kalau kita lihat semua kan bergerak. Ini siapa yang buat semua ni? Maka kita kena tanamkan hati kita bahawa tidak ada yang berlaku melainkan Allah yang berbuat segala-galanya. Kipas angin bergerak, burung yang terbang, kereta yang berjalan, bom yang meletup, orang kafir yang menyerang orang Islam yang menyerang orang kafir, kan semua itu perbuatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu hakikat dari segi wahdaniyah, dari segi af'al. Ataupun kudrat iradat dalam kita belajar ilmu tauhid. Salah satu sifat yang wajib bagi Allah, yaitu semua berlaku dengan keinginan Allah dan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak memiliki apa-apa kuasa, yang berkuasa hanya Allah taala. Dan Allah semua yang mentakdirkan. Siapa yang menggerakkan Israel menyerang Bargi Al-Qasam? Siapa? Allah juga tuan-tuan. Jadi kalau kita nisbahkan takdir itu kepada Allah, hakikatnya Allah buat segala-galanya. Tetapi kalau dinisbahkan kepada kita, Allah tidak redha kepada perbuatan maksiat, walaupun hakikat maksiat itu kan Allah yang gerakkan.
Tetapi bila dinisbahkan kepada kita, maka Allah sekali tidak redha dengan perbuatan maksiat. Allah tidak redha dengan kekafiran. Nah, gitu. Itu nisbah kepada kita. Nah, itu maksudnya apa? Tanpa perantara. Kalau kita hari ini buat sesuatu, tuan-tuan, kita melihat yang berbuat segala-galanya adalah Allah. Jadi bagi orang yang telah kenal kepada Allah, boleh tak mengeluh dia dengan takdir? Takkan mengeluh, tuan-tuan. Apalagi sampai mencaci-caci kan. Contoh bagaimana saya nak pahamkan tuan-tuan orang yang telah kenal kepada Allah tanpa perantara. Ibrahim Adham ya, ini contoh saya. Banyak contoh tapi ini saya bagi satu contoh untuk kita faham. Ibrahim Adham ini dalam mujahadah dia pernah beruzlah, berjalan sorang-sorang itulah kan. Dengan yang jelas dia berjalan ini belajar dengan pimpinan mursyid ya. Sebab itu tonton belajar mesti ada guru. Dan dia dalam berjalan bermujahadah ini kemudian dia singgah di satu masjid ataupun surau gitulah kata kita. Kemudian dalam keadaan yang kotor, yang apa nih, yang berdebu semua, rambut yang kusut masai. Maka orang penjaga masjid ni tak selesa lah tengok ada orang siapa ni tiba-tiba macam orang gila naik masjid nak baring kat situ kan. Maka datang penjaga masjid tadi, kalau kita noja lah, disepak tu Ibrahim Adham tu, jatuh pada 3 anak tangga kan. Kepala Ibrahim Adham tu kena pada anak tangga tadi kan. Kemudian sampai berdarah kepala dia. Tapi tuan-tuan, apa yang keluar daripada perkataan mulut daripada Ibrahim Adham ketika dia mengajar anak muridnya menceritakan balik tentang kisah itu? Kelazatan ketika ditendang oleh toja tadi dan dihantuk kepalanya kena tangga, dia merasakan alangkah baiknya kalau aku jatuh ribu-ribu anak tangga. Merasa nikmat dalam kesusahan seperti itu. Kita boleh tak macam itu? Kerana Ibrahim Adham merasa seperti itu kerana dia melihat segala perbuatan daripada Allah, dan tak mungkin Allah tu benci kepadanya. Kalau seandainya hari ini kita disusahkan, bukan maksud Allah nak susahkan kita. Kalau hari ini Allah hancurkan orang Islam dengan tangan-tangan orang kafir, itu bukan maksud Allah nak hinakan agama Islam, bukan. Kan kita banyak dengan kisah Baghdad dihancur oleh Tartar, berapa juta orang mati. Kemudian kita lihat tsunami, orang Islam berbanyak yang mati. Di Palu, bukan saja di tsunami, digulung lagi tanah, berapa banyak orang. Adakah Allah nak hinakan orang Islam? Kan ada hikmah di sebaliknya itu. Jadi tuan-tuan, Ibrahim Adham itu melihat bahawa perbuatan Allah itu seperti cubitan dari seorang kekasih. Begitulah. Semakin dicubit semakin lazat. Nah, kalau kita perumpamaan kekasih kita lah cubit kan. Tak mungkinlah satu orang kekasih mencubit kekasihnya dengan cubitan kebencian, tetapi cubitan dengan kasih sayang gitu. Memang sakit, tetapi tuan-tuan, rasa cintanya kita kepada Allah atau rasa cintanya seseorang itu kepada kekasihnya itu tidak boleh melebihi daripada kesakitan cubitan kekasih. Jadi rasa makin cubit semakin seronok gitu. Begitulah perumpamaan bagi orang yang melihat kepada Allah tanpa perantara. Itu dalam istilah tasawuf dinama musyahadah ataupun syuhud itu. Jadi perbahasan syuhud ni apa? Ya seperti Ibrahim Adham itu kan, melihat semua daripada Allah sehingga merasa lazat walaupun dalam kesusahan. Kalau kita hari ini melihat Israel kan, kalau dinisbahkan kepada Allah, kita tak akan menyalahkan Allah. Ya Allah, kenapa engkau tak hancurkan Israel aja? Boleh kita kata macam itu pada Allah? Kalau Allah ditanya, yang ditanya kita. Allah jangan ditanya. Dan Allah mudah saja nak hancurkan, tetapi ada tak hikmah di sebalik perbuatan Allah tu? Ada. Jadi tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala macam contohlah kita ya, peristiwa-peristiwa seperti ini, hikmah di sebaliknya. Satu orang anak suruh belajar tapi esok tengok handset aja kan, contohlah ya. Lalai dengan handset. Jadi bapaknya ni ambil rotan, sebat sikit rotannya kat bokongnya tu kan, jedet gitu. Baru sadar, kau main handset je, kan sekolah lagi, dah hafal Quran belum, dah sembahyang belum? Oh ya belum pak. Dia pergi sembahyang, tapi disebat dulu baru disadar. Kalau tak disebat, tak sadar-sadar gitu. Nah gitu. Jadi sebatan tu sebatan kasih sayang ke sebatan nak membunuh anaknya? Kasih sayang, teman-teman.
Jadi tuan-tuan, apa yang berlaku di situ sebagai sebatan untuk kita. Macam mana Baghdad dihancurkan, Tartar sebagai sebatan daripada Allah. Begitu juga hari ini. Karena kita disebat banyak kali pun tak faham-faham. Banyak kali disebat kan. Tapi kita mesti juga menganggap bahawa agama ni tak realistik ataupun tak relevan zaman sekarang. Hukum Allah tu tak relevan. Sehingga kita tak mau nak berjuang berjihad untuk tegakkan agama Allah. Tonton, jangan sampai kita negara Malaysia pun disebat dengan Allah Ta'ala dengan dihantar Amerika bom kat sini. Nak macam itu? Mampu. Tonton, jadikanlah di Palestin sebagai pelajaran kita. Supaya apa? Kita bangun bangkit untuk memperjuangkan agama. Kita dihantar kat dunia ini bukan untuk main-main. Bukan sekadar untuk beranak pinak, untuk makan, buat rumah. Itu je bukan. Tetapi tuan-tuan, kita sebagai hamba Allah ni, dan terutama umat Nabi SAW, Allah perintah kepada kita sebagian rezeki yang telah Allah kurniakan itu digunakan untuk memperjuangkan agama. Karena agama itulah maksud kita dihantar. Kuntum khara ummatin ukhrijat linnas. Kalau sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia, untuk apa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, untuk berjuang berjihad di jalannya, untuk menegakkan kalimah Allah. Karena dunia ni bukan tempat kita yang sebenarnya, tuan. Besok kita akan mati. Berapa lama lah kat dunia ni? Nak tonton nak 200 tahun kat dunia. Susah lah 200 kat dunia ni sampai 200 tahun. Sampai mata pun rabun. Saya pun rabun kan. Kadang gigi pun dah tak ada. Rongak semua. Apa lagi? Sakit-sakitan semua. Apa yang sedapnya kat dunia ni? Tuan-tuan, kehidupan sebenar kita, kehidupan akhirat gitu. Allah memang sediakan kita bisa di surga gitu. Jadi tuan-tuan, begitu orang yang kenal kepada Allah, ia pasti akan cinta kepada Allah. Kalau satu orang tanya kepada Maulana Zakaria rahmatullahi alaih, Syekhul Hadis, apa permulaan tasawuf dan apa pengakhiran tasawuf? Maka diterangkan oleh Maulana Zakaria, permulaan tasawuf itu innamal a'malu binniyat, betulkan niat gitu. Buat apa-apa karena Allah, jangan kerana dunia, bukan kerana akhirat, tapi lillahi ta'ala. Inna salati wa nuzuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hanya untuk Allah saja. Itu betulkan niat dalam permulaan tasawuf. Apa-apalah gitu. Kemudian pengakhiran tasawuf, anta buddha ka'annaka tarah, kamu beribadat kepada Allah dalam keadaan kamu seolah melihat Allah Ta'ala. Ini tuan-tuan. Ini permulaan, ini pengakhiran. Itu yang pertama, mengenal Allah, sehingga antaramu dengan Allah tidak ada perantara. Yang kedua, melakukan semua akhlak yang baik menurut sunnatul Rasul dan meninggalkan semua akhlak yang rendah. Jadi bagi orang yang telah kenal kepada Allah, dia pasti cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, dan cinta berjuang berjihad di jalannya, sanggup mati untuk menegakkan agama, sama agama tersebar ataupun mati dalam menyebarkan agama. Maka Allah akan kurniakan kepada mereka ni yang berjuang berjihad seperti ini akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada bukti tak? Banyak bukti nak tentukan. Contoh yang sekarang, bukti yang sekarang nyata adalah Brigade Al-Qassam ini adalah satu golongan yang mereka cinta Allah, cinta Rasul, dan cinta berjuang sehingga mati syahid menjadi tujuan. Itu ketika tawanan-tawanan yang ditawan oleh Brigade Al-Qassam dihantar balik dalam keadaan mereka itu menyenangi mujahid-mujahid ini. Kerana apa? Kerana melihat keindahan akhlaknya orang Islam. Bukan saja Brigade Al-Qassam, ini terjadi kepada tawanan-tawanan perang yang ditawan oleh mujahidin Afghanistan. Kita berperang dengan NATO dan juga Amerika. Orang tentara Amerika yang ditawan, tentara NATO yang ditawan. Kemudian ketika perjanjian pemulangan ataupun pergantian tawanan perang, kebanyakan yang ditawan oleh mujahidin masuk Islam. Kenapa? Melihat keindahan akhlaknya orang Islam. Itu di zaman Brigade Al-Qassam atau di zaman mujahidin Afghanistan. Kalau di zaman Nabi lebih hebat. Satu ketua orang kafir, pemimpin kafir yang keras menentang Islam, dibawa sampai jumpa Nabi. Nabi ikat ni kat tiang masjid itu. Ditikat selama 3 hari, tapi dikasih makan lah, dikasih makan gitu. Lepas 3 hari ni apa? Dilepaskan. Sekarang itu orang tu lepaskan, biar dia balik. Tuan-tuan, yang dilepas ni datang balik jumpa Nabi. Apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Masuk Islam. Kenapa? Selama 3 hari melihat keindahan akhlaknya orang Islam.
Itu bukan saja terjadi kepada tawanan perang di zaman Nabi, tetapi ketika orang-orang Romawi melihat perkembangan Islam, maka dihantar satu utusan untuk menyelidiki. Dihantar, tak balik-balik. Dihantar lagi. Tak balik-balik lagi, dihantar lagi, tak balik-balik lagi. Maka banyak penyelidik datang kepada di Madinah ini, tak balik lagi dah. Kemudian dihantar orang yang sininya datang, dia pergi pertama dia pergi kedai orang Islam. Kata ini berapa ada apa harganya nih? Barangnya ada tak? Oh, barangnya saya tak ada, tapi tak apa. Kedai saudara saya ada. Nanti saya ambilkan daripada saya, bayar nanti saya bayarkan ke kedai yang sana. Apa kata apa ni? Kata mata-mata ni, kalau lebih lama aku di sini, aku juga akan masuk Islam. Maksudnya apa? Orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul tuan-tuan, dan cinta berjuang berjihad, Allah akan hiasi orang-orang seperti ini dengan akhlaknya Rasulullah SAW. Dan buktinya apa? Kalau berga al-qasam, mereka tu adalah orang yang sanggup mati untuk mempertahankan kawan-kawannya. Bukan membiarkan kawannya mati dilari, tak. Dan sifat orang beriman tuan-tuan, salah satu contoh dalam peperangan Yarmuk, keindahan akhlaknya orang Islam. Orang yang cinta Allah Rasul dan berjuang berjihad ni, sepupunya Ikramah bin Abi Jahal bawa air nak bawa minum kepada sepupunya tu yang sakarat, yaitu Ikramah bin Abi Jahal tu. Bila nak bagi minum, dengar saudaranya yang lain nak minta air. Apa kata Ikramah Abi Jahal ni? Dengan isyarat bagi yang sana dulu. Bila air itu dibawa kepada tentera yang kedua, bila nak minum je terdengar tentera yang ketiga nak air. Kata dengan isyarat bagi yang sana dulu. Sampai yang ketiga meninggal lah, tak sempat nak minum. Dibawa yang kedua meninggal juga. Dibawa kepada sepupunya yaitu Ikramah bin Jahal pun meninggal. Tiga-tiga meninggal semata-mata nak mendahulukan orang lain minum. Ini termasuk akhlak yang bagus tak? Sangat-sangat baik, sangat-sangat bagus kan. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka itulah satu kaum yang mendahulukan orang lain walaupun diri mereka dalam kesusahan. Kan itu akhlak yang tinggi. Kan? Macam mana boleh mencapai? Ya orang-orang yang cinta pada Allah Rasul dan berjuang berjihad, nanti Allah akan hiasi. Kenapa kita tidak ada? Sebab kita belum sampai cinta pada Allah Rasul dan berjuang. InsyaAllah nanti kita sambung lagi ya. Ya mudah-mudahan tuan, yang sedikit banyak yang saya sampaikan menimbulkanlah semangat jihad, supaya kita ni ingin juga berjuang berjihad dan mengorbankan sikit harta kita dan diri kita dalam menegakkan agama. Jangan langsung tak ada bahagian dalam jihad lah gitu. Jangan kita jadi orang-orang yang langsung tak memikirkan keadaan umat. Alan tak dia lah, yang penting aku ada makan, aku ada rumah sama anak isteri. Pasal Palestin lantak dia lah. Ini jangan macam inilah tuan. Ini kan orang yang tak ada sifat akhlak yang baik. Ini bukan sifat orang beriman macam itu kan. Paling simpati itu maksudnya paling kurang kita ya. Apa-apa kita mampu doa lah gitu. Mudah-mudahan insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Tuhan kami, tolonglah kami dengan mentaati perintah-Mu ya Allah, menjauhi larangan-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, bersihkan hati kami dari kata dosa dan maksiat, karena keimanan hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Tuhan kami, beritahu pada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang telah kami pelajari ya Allah. Dengan rahmat dan kasih sayang ya Allah, bantulah mujahid-mujahid yang sedang berjuang berjihad di jalan-Mu, khususnya di Palestin ya Allah. Beri kemenangan kepada Islam, Kau hancurkan, Kau musnahkan tentang kafir ya Allah. Wassallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah. Subhanallah bihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.